veya düz veya kıvrık olan yerleri. Şöyle ışığa doğru tutun. Bakın transparan ve daha mat yerleri olacak. İçinde bir şeyler var. Evet. Yumurtalar var içinde birazdan çatlayacak. Yüzük üretecek bir şey olsa. Yüzük bir nedeni aslında. Bu göktaşı yağmur vardı oradan geldi. Tadına da bakacak mısın? Sonra sabır. Sabır. Bütün günümü müfredatı bu. Bunun istori bu. Evet. Birazdan